Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wa bihi nasta'inu ala umurid dunya waddin. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah. Wa asyhadu anna sayyidana Muhammadan abduhu wa rasuluh. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin alladzi amarahu bil hijrati ilal Madinatil Munawwarah linasyrid dinil Islamiyah, wa tuwfiya fiha wa dufina fiha. Amma ba'du, pertama mari kita memuji serta bersyukur kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala atas segala limpahan rahmat Allah dan nikmat-Nya kepada geutanyoe mandum. Allah bak malam nyang berbahagia nyoe ka neubi keuseumpatan dan keuseuhatan keupada geutanyoe mandum, sehingga bak malam nyang berbahagia nyoe geutanyoe telah bisa melakukan suatu kegiatan sebagai penutup acara kegiatan Muharram di tahun 1442 Hijriah yang bertepatan di tahun 2020 Masehi. Semoga dari awal kegiatan sampai penutup bak malam nyang berbahagia nyoe, Allah memandang dan menilik kepada geutanyoe, kepada seluruh para peserta, kepada seluruh para dewan-dewan juri, kepada seluruh para santri-santri mandum, wabil khusus kepada Abia dan Bunda dan segenap keluarga, dengan tilikan rahmat dan tilikan kasih sayang. Semoga Allah mengampuni dan memberkati udeb geutanyoe, baik dalam dunia maupun nanti di hari akhirat. Kemudian salawat dan salam mari saban-saban mandum geutanyoe selalu taperbanyak berselawat kepada Baginda Rasulullah Nabi Muhammad ibni Abdillah sallallahu alaihi wasallam, dan kepada keluarga serta para sahabat-sahabat beliau sekalian. Di mana Rasulullah, Allah telah memerintahkan beliau untuk berhijriah ke negeri Madinah, meninggalkan kampung halaman, meninggalkan tempat beliau dilahirkan, meninggalkan sanak famili, pergi ke rantau orang di kota Madinah dengan tujuan untuk menyebarkan dan mensyiarkan syariat yang Allah perintahkan kepada beliau untuk menyampaikannya, yaitulah agama Islam dan syariat agama Islam. Kepada para sahabat-sahabat Nabi, kepada segenap para keluarga beliau sekalian yang ka lheueh mendukung perjuangan Rasulullah, mereka rela menyumbang dan mengorbankan harta, jiwa, tenaga, pikiran demi kelancaran dakwah Rasulullah, demi kemakmuran agama Rasulullah yang neuba lé Rasulullah, itulah agama Islam. Beliau tanpa mengharap pamrih, hana gaji teuntra bak watée nyan, hana gaji para sahabat sebagai kabinet-kabinet nyang na bak watée nyan, tapi semata-mata mengharapkan ridha dan keampunan daripada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Bahkan terkadang-kadang para sahabat meurasa weueh até keutika geuwoe muprang nyang hana syahid. Keutika geukalon para sahabat laén nyang ka syahid, gobnyan hana syahid, meurasa weueh até. Hawa geuh keu pahala syahid, hawa geuh beusyahid di meudan peutempuran. Beugitulah keuikhlasan para sahabat-sahabat Nabi bak muprang neupeudong agama Allah Subhanahu wa Ta'ala. Keumudian, ulôn tuan hana tuwoe meuucapkan rasa hormat dan takzim keupada Yang Mulia Ayahanda rohani geutanyoe mandum, Abiya selaku pimpinan dayah Lembaga Pendidikan Islam Rauhul Mudi Al-Aziziyah, beserta bunda dan segenap keluarga nyang ka lheueh dan sedang beliau bekerja keras demi untuk keberhasilan pendidikan bagi anak-anak, bagi aneuk-aneuk geutanyoe nyang ureuëng syik na di Jeunieb nyang na aneuk geuba bak dayah nyoe. Nyang fakir dan miskin, nyang anak yatim dan piatu, nyang geumita sana geumita sini, meulalui donatur-donatur geumita beulanja untuk beulanja tinggai geutanyoe di dayah. Geubloe kitab, neubloe bajée, neubi makanan, minuman, péng jajan. Masya Allah, nyoe adalah hai aneuk meutuwah, beutaingat lé gata jasa-jasa baék nyoe. Bila gata singoh jeuet keu ureuëng rayeuk, apakah gata jeuet seorang pejabat, atau gata jeuet keu peungusaha nyang sukses, atau gata hai aneuk jeuet singoh ureuëng nyang tokoh-tokoh masyarakat, tokoh adat dan tokoh agama, beutaingat keubaikan nyang peureunah gata rasakan bak uroe nyoe. Deungon peundidikan nyang geusajikan uroe nyoe, ngon nyoe kheueh gata sukses di keumudian hari. Maka gata singoh beutatem peubuet nyang lagée ka geupeubuet lé Abiya keu gata-gata mandum bak uroe nyang beubahgia nyoe. Beutatem bantu aneuk-aneuk laén singoh. Watée gata kana keumudahan, beutabantu aneuk laén nyang di bawah keumampuan geutanyoe. Apakah dia fakir ataupun miskin? Apakah aneuk nyan aneuk yatim ataupun yatim piatu? Lagée geutanyoe na soe bantu uroe nyoe, geutanyoe singoh beujeuet keu ureuëng nyang bantu gob. Nyang lôn tuan muliakan, keupada nyang teuhoreumat Abi Fakri selaku penyambung tangan dan juga kepada dewan-dewan guru yang lain, penyambung lidah, penyambung tangan dari pimpinan, yaitu Abiya. Nyang lôn tuan muliakan, kepada seluruh para donatur-donatur yang telah menyumbang, apakah nyang na di nanggroe geutanyoe di Aceh, di Indonesia, ataupun di Malaysia, ataupun di negara lain, yang turut beserta menyumbangkan sebahagian harta demi kelancaran pendidikan anak-anak yatim piatu, fakir miskin nyang na di dayah Rauhul Mudi nyoe. Semoga Allah Subhanahu wa Ta'ala membalas segala kebaikan nyoe beumeulebihi dari setimpal nyang donatur-donatur menyumbangkan hartanya. Beuneutamah laén oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala harta, dan juga Allah beuneupeujiôh daripada segala mara bahaya, malapetaka, fitnah, dan lain sebagainya terhadap keluarga, diri sendiri, harta, dan usaha yang mereka bina selama ini dengan kemakmuran saudara geutanyoe nyang laén, maka insya Allah geutanyoe pun tateurimong manfaat di sinoe. Nyang lôn tuan muliakan, kepada seluruh para adik-adik sekalian, para santri, santriwan dan juga santriwati, kepada seluruh para ummi, ayah, orang tua wali murid, dan lain sebagainya nyang ka berhadir bak malam nyang berbahagia nyoe. Ma'asyiral muslimin rahimakumullah. Dang-dang poh 12, tameuduek-duek siat, tameupeugah-peugah haba. Kadang soe teuôh aléh, lam aba nyoe na aba nyang jeuet keu naseuhat. Dalam aba nyoe na aba nyang jeuet keu iéleumé. Bila nyan Teungku amalkan, Teungku patéh, maka keu ulôn tuan nyang peugah na beumanfaat dan Teungku nyang deungoe pun na beufaedah. Adik-adik lôn tuan nyang dirahmati Allah Subhanahu wa Taala. Malam nyoe geutanyoe peunutup keugiatan acara Muharram di tahun 1442 Hijriah. Hijriah na dua boh makna. Na makna seucara bahasa ataupun bahasa logat, dan na makna seucara istilah nyang ka ma'ruf di dalam agama geutanyoe. Hijriah dalam bahasa ataupun terjemahan bahasa adalah berpindah, perpindahan dari sesuatu kepada yang lain. Meuminah geutanyoe tapinah droe teuh dari hana gét keu gét, nyan geukheun hijrah cit. Sehingga uroe nyoe di Indonesia ka viral teuntang hijrah. Nyang beureukan artis-artis pakai luweue puntông, artis-artis nyang hana pakai jilbab, uroe nyoe hijrah dari luweue puntông u ateueh teuôt, inoe ka hijrah luweue puntông u miyueb teuôt bacut. Nyang beureukan hana meutôb ulée, inoe ka hijrah, ka meutôb ulée, sikhan. Ya, rot keue ôk cét-cét tarek u yup. Nyang beureukan tôb ulée lagée biasa, uroe nyoe ka pakai jilbab, ata basa geutanyoe, ataupun hijab. Nyan hijrah. Na nyang agam hijrah cit. Beureukan hana pakai keupiah. Inoe ka pakai keupiah. Topi pét ikoh ujong tinggai uram. Ya, rot likot teutap teuhah lagée biasa, rot keue, ya, nyoe hana pét meunoe lé. Tapi topi pét nyan. Nyan hijrah. Ya, jadi ka dari beureukan hana, inoe ka na, hijrah. Tapi nyan kon hijrah nyang taperingati malam nyoe, nyan hijrah secara terjemahan bahasa. Maka mari geutanyoe mandum adik-adik sekalian untuk hijrah. Beureukan nyang hana gét akhlak teuh uroe nyoe tamulai meurunoe beugét. Ata nyan payah talatih, han jeuet teulaju, payah tameurunoe kiban cara beugét. Cara tapeugah haba, beureukan tapeugah haba kah kée. Inoe bék lé kah kée. Paleng-paleng tapeutrön bacut droe kuh. Ya, hai nibak kah kée minah keu droe kuh. Tapi gohlom gét. Ya, ho keuneuk jak, iroe keuneuk jak u keudè siat. Nyan daripada beureukan ho keuneuk jak, ikée keuneuk jak u keudè. Nyan ka gét beu. Tapi gohlom gét nyan. Nyan, tapi pakriban cit beuleubeh gét bak nyan. Óh tapeugah haba, beuna sopan, beuna santun, dan beurakhlak. Geutanyoe nyoe geudidik untuk menjadi manusia-manusia yang berakhlak. Ya. Ho keu nyak, ci seungab siat, bék karu. Ya, memang tapeugah haba nyoe kon keu jih. Ya, karena nyan aneuk-aneuk miet. Tapi meunyo aneuk miet nyan meupikeran dewasa bacut, lagak lom. Ya, tapi meunyo geutanyoe ureuëng syik meuaneuk miet, nyan treun deurajat. Peugah haba nyang beureukan hana gét inoe beugét. Peurilaku beureukan hana gét inoe beugét. Peurilaku nyan kon ceurminan akhlak gét bak óh tajak meusingét bahu meupeuteun jaroe. Nyan bahagian, tapi nyan kon pokok. Di tajak keunan peuteun meunoe kan, hai nyan gét, tapi nyan galom akhlak hati, paléng-paléng akhlak tuboh, akhlak jaroe, nampak sopan. Ya, lagée adak manok agam watée meurumpok manok inong ka ipeuteun sayeuep cit kan? Ha. Ya, nyan akhlak manok cit jih, peuteun sayeuep. Tapi nyan galom akhlak yang sebenarnya. Akhlak yang sebenarnya adalah hati geutanyoe nyang beureukan hana gét, sifeuet hana gét, uroe nyoe tausahakan sifeuet nyan beugét. Hijrah dari beureukan pakék silop gob. Uroe nyoe bék lé pakék silop gob. Teumasok kheun cit geuboh nan cit pakék silop gob, keutika silop geutanyoe icok lé gob. Ban tateubiet i bilék, ataupun tatreun i balée, ataupun tateubiet di masjid, hana lé silop geutanyoe. Takheun, talông iseuet i gob. Ya, bah kusok ata gob. Nyan pat beda geutanyoe ngon gob. Beda sagai, i gob isok silop geutanyoe, geutanyoe tasok silop gob. Nyang namun sama-sama sok ata gob. Teumasok hana lé silop gob. Cit sipasang treuk tinggai bak aki balée. Sipasang treuk tinggai bak tras masjid. Gob hana lé ureuëng lam masjid. Nyang tinggai nyan kon ata geutanyoe. Tasok nyan sama deungon sok ata gob cit. Hanjeuet sok, walau nyan tapike ngon ureuëng nyoe meutuka. Nyoe ngon ureuëng po silop nyoe meutuka silop lôn. Tasok ata nyan geuboh nan cit geutanyoe sok silop gob. Nyang biasa ureuëng sok silop-silop gob, ureuëng sok silop-silop siblah sapeue. Ya, nyan na ureuëng hantom bloe silop kan? Nyan. Silop asai na mantong barô peue siblah itam, siblah putéh hana masalah. Nyang ladôm ban dua blah, blah wie. Sok cit. Nyan hanjeuet lé. Nyan, jadi geutanyoe bék meumudah-mudah that. Tapike nyang peuet mata ngon sok that. Ureuëng tasok silop, seung tasok luwa dalam ni. Ya, jadi trok bak luwa dalam gob, geutanyoe tameugét-gét that. I gob watée neusok ka hana lé keudroe. Bajée gob, luwa gob, nyang keupiah gob, nyan nyang kon atra geutanyoe, bék tapakék nyan atra gob. Ya, jadi meunyoe geutanyoe tapakék atra gob, gob ipakék atra geutanyoe. Jadi hana piôh-piôh nyan. Nyan. Jaga beugét-gét, óh tadée beugét. Bék meutuka óh tacok. Ladôm meutuka inoe dayah geupakék keudéh gampông. Pane bajée kah nyak geutanyoe lé mak di gampông, sabab hana geubloe bajée nyan. Lé mak lé ayah hana geubloe warna bajée nyan. Ibloe keudroe hana péng. Geutanyong meunyoe lé ladôm mak. Geutanyong, "Nyan pane bajée, soe po bajée ka sôk nyan?" "Ilôn hana lôn bloe bajée warna nyan." "Nyan pane bajée?" "Ah, bajée meutuka, mak." "Ngon soe meutuka?" "Hai ngon ngon." "Man keupeue ka sôk gampông, meusti ka sôk idéh dayah meunyoe meutuka." Rupanya, dicok inoe dayah ipakék keudéh gampông. Ya, nyang keuyak droen mak, nyang na mak nyang jak malam nyoe, meunyoe neukalon bajée aneuëk nyang hana tabloe tapi na isôk, nyan tatanyong. Ya, peue ata geubloe lé Abia, peue ata geubloe lé mak droe gob. Ya, nyoe pih-pih tanyong tanyong. Jadi, meunyoe hana tatanyong-tanyong, ipike lé aneuëk nyang ka jeuet. Bék tapujoe, "Ma lagak that ka sôk bajée nyan kah aneuëk. Soe po bajée ka sôk?" Tagak kucok, nyan teungoh kacok lom lagée nyan kheun. Teungku sekalian yang dirahmati Allah, nyoe bahagian daripada akhlak. Nyoe hijrah. Dari perilaku hana gét, hijrah uroe nyoe beugét. Beureukan beu-o tamulang, inoe tamulang. Beureukan beu-o mafai, thon nyoe mulai mafai. Nyoe di dayah tanamkan keuyakinan. Lôn teuingat droe jameun watée lôn jak beuet. I gampông hana jeuet kunut. Nyan ka tamat SMP hana jeuet kunut lom. Jak beuet keudeh u dayah. Trok u dayah, lôn nekat. Nyoe meunyoe kon inoe lôn afai kunut, hana meurumpok afai doa nyoe apa laén. Afai teuk kunut. Ya, jadi lôn tanda watée nyan, lôn bileueng padub goe ié. Allahummahdina, Allahummahdini fiman hadait, tiga. Wa afini fiman afait, dua goe. Jadi meunyoe gohlom seb ié nyan, nyan gohlom berarti na tinggai. Ya, nyan tafai, inoe. Doa seumayang gohlom jeuet, Quran gohlom jeuet, nyoe inoe teumpat tameurunoe woe gampông beujeuet. Nyang han jeuet beureukan roh gohlom tajak beuet, beujeuet teuh óh tajak beuet. Nyan harôh nekat, meuhan rugoe. Kitab roh gohlom tajak beuet han jeuet, tajak beuet beujeuet baca kitab. Dari kitab na baréh, beujeuet kitab nyang hana baréh. Nyoe adalah bahagian daripada hijrah, berpindah daripada nyang hana gét kepada nyang gét. Adik-adik lôn tuan mandum nyang dirahmati Allah Subhanahu wa Taala. Leubeh-leubeh aneuëk-aneuëk nyang yatim. Bék tajadikan yatim hana ayah nyan menjadi kendala bagi gata hai adoe bak tameurunoe agama. Bék tapeujeuet kendala yatim, yatim nyan bék tapeujeuet sebagai kendala penghalang untuk gata hanjeuet sapeue watée rayeuk singoh. Memang yah nyang ka meuninggai aneuëk meutuwah hana soe gantoe. Mak geutanyoe geumeukawen laén nyan, nyang geutanyoe mantong yatim cit. Meunyoe basa kitab nyang geukheun zaujul ummi, meunyoe basa Aceh lakoe ma teuh. Lakoe mak, yah ui, meunyoe basa Aceh. Meunyoe basa Arab, zaujul ummi. Ataupun basa Indonesia, ayah tiri. Nyang ayah droe teuh tetap tidak bisa digantikan. Memang nyan beutôi. Tapi, yakinkanlah, peue nyang na bak gob nyang na ayah, nyang mantong na mak, mantong na ayah, geusajikan peundidikan nyang cukup, geupeusikula, geupeubeuet gata. Gata uroe nyoe nyang hana mak, nyang hana ayah, nyang hana mak, tapi na nyang asuh, na gurée, na abia, nyoe jadikan bak posisi orang tua pada mendidik dan membiayai beulanja-beulanja geutanyoe. Makanya bék menjadi kendala, nekat harus bisa berhasil dengan pendidikan nyang geubi nyoe beubeutôi-beutôi gata beujeuet keu ureuëng nyang sukses di masa-masa nyang akan datang. Lôn watée jameun, watée lôn mantong ban-ban tamat SMP, ka lheueh beuet u dayah, sang sekitar tahun 87 atau 88. Watée nyan lôn tuan teuingat lôn tuan, bak jak-jak u keudè jak jieb kupi nyan, nyan lôn baca na saboh majalah nyang na bak meja kupi. Jameun baca koran nyan, umum jih ureuëng baca koran, meunyoe inoe kai baca Facebook. Hana lé baca koran, ka jareueng ureuëng baca koran. Jadi lôn tuan baca, na saboh kisah nyang teujadi di Amerika. Memang bak kaphé. Taneuk peugah kon ata kaphé, kon kaphé nyan nyang tapeugah. Taneuk peugah pakiban sampai aneuëk nyan berhasil nyoe di Amerika. Na sidroe aneuëk miet maté yah. Takheun basa geutanyoe yatim, aneuëk Amerika, awak Amerika. Mak jih miskin. Jih nyan aneuëk kampông, kon aneuëk kota New York. Adak basa geutanyoe sang daerah Peulaiboh mumpung. Perkampungan. Ataupun daerah ujong-ujong bak binéh glé keudeh. Mungkin peue takheun Garab Barat ataupun peue Paya Bili, pokok jih aneuëk kampông lah. aneuk bagian ka toe-toe ngon pergunungan. Kon ureuëng kota lôn peugah. Ureuëng tinggai lam gampông. Tamat jih SD nyang geupeubiayai lé mak jih kareuna yah ka meuninggai, ilakée jak SMP. Geupeugah lé mak, "Aneuk, hana péng neuk kah kajak sikula. Dari inoe gampông kajak keudeh, hana ngon lôn jak intat kah aneuk kareuna lôn hana honda. Biaya sikula kah, péng jajan kah, lôn aneuk hana ngon lôn biayai kah." Tapi dikheun lé aneuk nyan, "Mak, asai mantong neubi idin lôn, lôn jak sikula. Walau droen mak hana ngon neuintat, walau droen mak hana péng neubi keu lôn, hana peue-peue. Lôn, lôn jak sikula." Maka ijaklah sikula. Watée beungoh ijak ngon tapak, diwoe ngon tapak. Meunyoe na soe gob peuék honda ataupun itangen ataupun becak adak basa geutanyoe, iék, meunyoe hana dijak woe ngon tapak. Tamat SMP. Tamat SMP, dilakée idin bak mak ijak SMA. Nyan SMA ka biaya jih ka leubeh tinggi lom. Buku peulajaran ka meuhai-meuhai. Geupeugah lé mak, "Aneuk, meu-SMP meukarat lôn aneuk. Man kana brat kalakée ka lôn bi, tapi untuk SMA nyoe hana ngon lôn peubiaya kah aneuk meutuwah." Nyan, jadi jipike lé aneuk nyoe meunyoe bit lôn lakée mak lôn susah. Akhé jih ipeugah, "Meunyoe meunan mak lôn hana lôn jak sikula, tapi neupeuidin lôn hai mak sikhan uroe beungoh lôn, lôn jak. Geulantoe lôn jak sikula bah lôn jak-jak siat. Lôn jak mita peungalaman, cok uroe lôn woe, beungoh lôn jak." Ka keuh lé mak pih geubi, kareuna hana mandum nyang geubi, geupike nyang peue nyang ilakée bunoe hana mandum geubi, geubi seubahagian, boh ka jeuet aneuk. Ijak teuk. Ho ijak? Ijak sikula SMA. Meunyoe ideh hana sikula man, hai nanggroe keupeuhi. Tapi hana idaftar. Hana ipasoe nan, hana nomor stambuk aneuk nyan. Sikula ijak, stambuk tan. Kiban cara ijak? Jih belajar di luwa lokal. Nyan jimita kertas-kertas bekas, polpen-polpen gob beuh, pinsil nyang hana gob pakék, ipakék lé jih. Na kertas-kertas, buku-buku nyang hana ipakék lé gob, ipakék lé jih. Jih dimeurunoe, curi pendengaran lewat jendela, dideungoe nyan pelajaran dalam lokal, jih diikuti. Tamat glah sa, ék glah dua. Igob ék, ijih ka ék isée. Dari beureukan teuntang lokal glah sa idong, inoe disée teuntang lokal glah dua. Tamat gob ijak sikula glah dua, ijih pih ka abéh cit. Ék gob glah lhée, jih disée bak glah lhée. Meunoe kheueh cara belajar. Anehnya adalah, ketika guru geuteumanyong bak anak-anak didik dalam lokal, gohlom abéh guru bertanya, dialah yang menjawab. Siapa namanya? Nan jih Kafalo. Kon kapalo. Kafalo. Ya, nyan nan jih nyan Kafalo. Jak sikula hana pakék sipatu, ngon silop, bajée hana seragam jih, sipatu hana, bajée seragam hana, polpen bekas, kertas bekas, dan tamat gob glah lhée, jih pun selesai belajar. Karena keupandaian jih nyan nyang luar biasa, IQ jih nyang cukup carông, pertanyaan guru nyang dalam lokal gohlom abéh guru bertanya, jih leubeh cepat untuk menjawab. Bisa dibaca jalan alur pertanyaan guru. Nyoe arah pertanyaan ka jiteupeue ujong sehingga dijaweueb lagée bak cerdas cermat bak rebutan. Begitulah kira-kira. Akhirnya jih viral. Ya, meunyoe jameun hana bahasa viral. Ka masyhur, ka intisyar, meunyoe bahasa Arab. Nyan ka masyhur jih aneuëk cukup carông. Ipeuék bak majalah, dipeuék bak koran. Akhirnya jih dijemput lé sidroe ureuëng kaya, karena carông jih nyan dipeusikula jih lé ureuëng kaya. Ureuëng kaya nyang murah até cit. Hai dak kafé lom keunan cit nyang murah até. Ipeusikula jih. Di dialog dari tamat SD pakriban ijak sikula, SMP pakriban, dan selesai SMA, SMA yang tiada berkepala. Gob na keupala, keupala SMA, sikula jih hana keupala. Sabab jih i luwa ijak sikula. Maka dipeusikula jih dan dipeukuliah jih dan carông jih nyang cukup carông nyan akhirnya dipeukeureuja jih bak saboh lembaga peumeurintah dan jeuet jih ureuëng nyang sukses. Orang besar di pemerintahan Amerika. Teungku sekalian, nyoe adalah belajar kesuksesan dari keterbatasan belanja, keterbatasan ekonomi, dan keterbatasan orang tua. Bahkan aneuëk yatim lom sigoe treuk. Tapi ternyata yatim nyan, kemiskinan nyan tidak menjadi penghalang untuk menjadi orang sukses dan orang yang berhasil di dalam kehidupan jih. Nyan contoh nyang mungken lé geutanyoe jeuet tacok iktibar, jeuet tacok keu peulajaran dan bisa tacontohi teuntang keubeurhasilan nyan. Adik-adik sekalian yang dirahmati Allah Subhanahu wa Taala, adak takalon lam dayah, ci peuriksa lam dayah. Neujak u Samalanga, neujak u Kuta Krueng, neujak u Blang Bladeh, bak dayah rayeuk-rayeuk. Meunyoe bak dayah rayeuk lagée nyan tajak bak dayah ubit-ubit, nyan leubeh lom. Peue teuma tapareksa? Nyang peurtama tapareksa santri-santri nyang trok u dayah. Soe santri nyan? Pat gampông santri nyan? Soe ureuëng syiek nyan? Nyan tapareksa santri lé. Teunyata, nyang cukup ramé santri meunyoe i Pidie kon Tangse deh. Meunyoe i Pidie, daerah Geumpang, daerah Tangse, nyang ban-ban lawét nyoe trok listrik. Meunyoe daerah Pidie, keunoe pertengahan, Meuseu, di Beureunuen. Nyan tapareksa lom, Beureunuen nyan pat jih gampông jih. Rupanya kadang-kadang bak binéh glé gampông jih. Tateupeue meunoe, watée na meuninggai mak, meuninggai ayah ataupun geumeukawen tajak. Ya Allah, kadang-kadang teungku kon putôh, putôh lampu moto. Putôh lampu honda bak meukhot-khot jalan nyan. Lôn watée lôn jak bak ureuëng meukawen, ngon meukawen. Nyan lôn lakée meuáh nyoe, nyoe kadang deuh geudeungoe lewat siaran langsung ataupun lewat streaming ataupun apalah namanya. Nyoe lôn nyata lôn rasakan langsung. Jak lôn, mi, bunda sinyak, na laén-laén lom. Ho, 8 peue-peue. Ureuëng meukawen, alue dua, lhée alue peue-peue. Pokok jih, Nisam jameun, inoe ka Peumeukaran. Daerah Nisam, kan cukup jiôh ya. Dari Krueng Geukueh tajak u Nisam jih. Sang bacut treuk ka jeuet jamak kasar. Nyan, meunyoe tabeudôh inoe tajak keudeh, nyakin keu jeuet jamak kasar. Ho neujak u Nisam, pat neubeudôh i Jeunieb, sang, nyakin teuh keu jeuet tajamak kasar. Tapi kon Nisam keudè Ampla, nyan 7 kilo ngon keuruku, nyoe Nisam wateuh keudeh. Nyan ban jiôh. Jalan, nyan jalan. Nyan na ék manyang, na treun. Jalan nyan, nyan lueng, mat teungoh jalan ka jeuet keu lueng. Mat teungoh jalan, lueng. Tajak ngon moto, nyan di miyueb pruet moto, lueng. Pane lueng, tapi lueng tho, lueng hana ie. Watée musém ujeuen mantong ilée ie. Nyan keuh dipeutreun lé ujeuen, karena memang meunan jalan, sehingga jalan dikorek jeuet keu lueng mat teungoh. Hana si watée nyan lé teungku-teungku geutanyoe geukoh tutue. Lam konflik lôn tuan jak. Nyan ban tutue geukoh lé teungku geutanyoe watée nyan, kan? Ya, jadi jalan brok tutue putôh, bayangkan. Ilong trok keu rukoh ka hana ulôn lampu lé. Lampu moto Chevrolet. Rem putôh, lampu putôh. Pakon? Peungaroh jalan brok bunoe kon. Nyan keuh keunan ureuëng jak beuet, Teungku. Nyang tinggai inoe gampông, nyang tinggai di daerah kota, nyang watée geuéh na kipah angén, bék tapeugah AC, AC, nyan kadang-kadang jareueng u lam dayah. Tapi nyang le teuh, nyang watée geuéh AC alam. Rot yup aleue timoh ijik teubiet angén, guha. Bintéh tumbôh angén, AC alam, meunyoe keu loteng nyan cit hana payah tapeugah. Nyan, meunyoe na nyang keu plastik mantong, keu loteng, nyan ban taneuk peugah keuhidupan ureuëng nyang jak beuet. Tapi alhamdulillah, akhirnya mereka dengan penuh keyakinan nyan, nyan jeuet keu guru dayah. Aneuëk ureuëng kaya hana? Na. Na. Na cit aneuëk ureuëng kaya. Nyan, teuma kadang-kadang meunyoe aneuëk ureuëng kaya-kaya bacut, nyan geujak mita bak nyang peukheun maju siangén. Geujak jok bak dayah terpadu. Kadang-kadang keudeh bak dayah nyang ka maju-maju terpadu, keunan geujak ba, inan gleh bacut, inan mungken broh jih leubeh le raga, teumpat boh broh untuk kebersihan lah. Nyan geujak mita, nyang bak dayah-dayah biasa lagée nyoe, nyang keu lagée ureuëng meunoe. Pakon? Uang muka murah bacut. Ya, meunyoe bak dayah terpadu, pulom ka maju-maju bacut, nyan 6 juta teungoh. Inan kana ranjang inan. Tapi kon bloe nyan. Sewa seulama jak beuet keunan. Kon bloe bak rencana puwoe dewa. Ya, han geubi nyan. Ya, jadi ka gét teumpat éh bacut. Ya, nyang keunan ureuëng-ureuëng nyan. Tapi inoe ka le cit aneuëk ureuëng kaya-kaya nyang geujak ba bak dayah-dayah nyang hana sikula i dalam, nyang beutôi-beutôi beuet tok-tok. Lôn tanyong ilong, nyan nyang pernah lôn tuan tanyong, "Pakon Pak na aba keunoe? Kamoe inoe dayah saboh bilék, kadang-kadang saboh lokal nyan saboh bilék aju." Ideh Kuta Krueng nyang ka geupeugét bilék, ubé raya bilék. Inan éh, inan beuet. Hana troh laén, nyan bilék éh, nyan bilék beulajar. Guru geujak keunan, pat geuseumeubeuet, bilék. Nyan jeuet keu balée bilék. Watée uroe, nyan lipat tika éh. Nyan. Meunyoe teungeut teungoh beuet, nyan keunan éh aju. Tawak na tika sampéng, batang mantai na. Padub droe saboh bilék, hai saboh lokal geuh, na 40. Beureukan saboh kamba sidroe éh. Inoe saboh bilék 40, meunan lah kira jih. Na 30, nyan biasa aneuëk ubit-ubit. Glah sa, glah dua, glah lhée, glah peuet, nyan mantong lagée nyan. Mam nyang ka rot-rot bacut kon ka laén fasilitas. Nyan ka laén. Jadi, nyoe lôn tuan peugah, pakon nyak beuet nak jok keunoe, pakon hana ho laén nyang na sikula, kareuna meunoe ladôm ureuëng geulakée nyang beujeuet beuet inan jak sikula keudeh. Awai-awai bak kamoe di Kuta Krueng na meunan, ôn SMP jeuet, meunyoe SMA han geubi. Tapi dudoe SMP pun meunyoe teubiet u luwa, hana cit geubi, pakon? Reuloh peuraturan. Peue peuraturan reuloh, watée dijak beuet, watée gob di beuet beungoh, ijih jak sikula. Watée gob ék beuet cot uroe, ijih iwoe sikula. Watée geujak kontrol lé gurée kontrol u bilék, hana ka ék beuet, iseuôt, ban lé woe sikula mantong. Dimanfaatkan jih nyan lé gob, ya hana jak sikula. Nyang hana jak sikula, nyang beuet mantong. Hana ék beuet geutanyoe, hana ka ék beuet. Bangkue sikula mantong. Padahai jih meusikula tajak. Nyang keuneuk buet watée ujian. Hana ék beuet jih. Hana ka beuet. Teungoh ujian ku, na PR. Peue ta PR nyan? Hai perempuan. Rupanya teungoh keureuja perempuan di bilék. Hai PR, pekerjaan rumah. Reudoe peue geucok sikap, meunyoe meunan, meunyoe jak sikula, berarti jak sikula ilée, ataupun jak bak dayah nyang na sikula. Meunyoe inoe berarti beuet mantong. Nyan, hana sikula inoe. Nyan, lôn tanyong, man pakon hana ba bak na mantong bak keudeh pat ho laén, geuseuôt, alah hai Teungku. Hana lôn aba, memang keunoe lôn piléh bak dayah meunoe. Pakon? Meunyoe dayah meudeh, han jeuet hai Teungku lé gob. Han jeuet keu Teungku singoh. Nyan watée woe gampông nyang ka tamat sikula SMA inan, watée meunyoe ôk nan sagai hana sambong lé beuet, han jeuet hai Teungku lé gob geupeugah. Tapi meunyoe bak dayah nyang memang beuet tok-tok, nyan jeuet hai Teungku. Jeuet keu Teungku. Oh, rupanya ka laén cit cara geuseumiké. Nyan, Teungku sekalian nyang dirahmati Allah, nyoe Teungku, adik-adik sekalian, nyoe saba. Nyan, jadi kendala-kendala nyoe, nyoe bék jeuet keu kendala. Kadang bilék geutanyoe ijarah teuh ramé-ramé. Nyang ladôm kon ijarah mantong ramé-ramé. Trok bak sikat igoe sigoe sapo. Sikrek sikat igoe nyan mak saboh lokal sikat igoe. Ya, ban. Hana bangoe piléh bak até sikat igoe, angku bék-bék igoe gob hana meuri lé bak jih. Nyang geutanyoe bék trok tingkat meunan cit. Nyan, meunyoe ijarah oke lah, tapi talakée idin. Nyan, teuma na resiko. Nyan, peue resiko? Nyan keuh kurab teungku nyang ék. Nyan bék peugah salah gob nyang ék kurab. Nyan, jadi geutanyoe ijarah droe ateueh meunan gob nyang meukurab, han diék bak geutanyoe. Jadi meunyoe tapeugah ijarah gob kadang-kadang na kurab, kurab kinyéh bacut. Asai teupéh ngon gob ka ék bak gob jih. Nyan meunyoe kurab, peunyakét kulét, peunyakét gatai biasa meunular. Tapi bék tapike lé geutanyoe, malem nyoe saba ngon kurab. Malem han saba ngon kurab nyan. Meunyoe kurab diék, asai tapakée ija ureuëng kurab biasa iék. Insya Allah. Tapi meunyoe iéleumé, nyoe han diék. Ilôn kumeungon-meungon mantong ngon ureuëng-ureuëng malem, igén geubeuet that. Geumeungon mantong ngon ureuëng beuet, geubeuet hana. Geumulang hana, geupike iék malem gobnyan bak geutanyoe. Nyan malem beuneuteupeu, nyan kon kurab malem. Han diék, harôh tabeulajar. Payah tabeuet. Nyan payah tamulang. Nyoe nyak lôn peugah bak gata. Nyan. Peue lôn peugah, nyang peurtama lôn peugah, jangan jadikan kemiskinan, bék jadikan alasan yatim menjadi alasan untuk hana tabeuet. Hana beulanja na soe tanggong, hana péng na soe tanggong, dibantu lé ureuëng tapi beunyakin, dan peue nyang ka dibantu lé gob geutanyoe, nyan beujeuet keu manfaat, beujeuet ureuëng nyan sibagai donatur malem keupada geutanyoe, beujeuet keu seubab gobnyan malem geutanyoe, beujeuet keu seubab ureuëng nyan, maka geutanyoe na faedah, ureuëng nyan pun na beufaedah bak geubantu beulanja keupada geutanyoe. Nyoe adalah sibagai naseuhat bak lôn tuan keu geutanyoe adoe-adoe lôn tuan, adék-adék nyang beuet nyoe nyakin-nyakin. Nyan beuneuteupeu. Nyoe di antara droe-droe neuh uroe nyoe lagée nyoe takalon. Na nyang watée neupingang ija, nyan ka raya ukeue ngon u likot. Hai aneuëk-aneuëk miet, ija krong ata abu geubi sikrek, ataupun ija mak, ataupun ija abang. Man meunyoe pula meunyoe abu panyang meucut, man ka ija krong panyang, nyang keu ija nyan jikeujuk jak beuet keunoe u dayah. Ijih mantong ubit tamat SD. Watée pingang ija teungku ka lagée nyan binoe raya ikeue. Nyan, hana masalah, óh ta-eu sang-sang hana saho roh nyan. Tapi nyan galom kon meunan sabe jih singoh. Uroe nyoe kadang luweue meutampai. Bék taanggab hina keu aneuëk nyang meutampai luweue nyan. Hana tateupeue lé geutanyoe jih singoh jeuet keu camat. Bak iéleumé Allah jih jeuet keu ulama singoh. Bak iéleumé Allah jih jeuet keu ureuëng rayeuk singoh, peujabat rayeuk singoh, teuntara nyang pangkat tinggi, polisi nyang pangkat tinggi, boleh jadi dia akan menjadi ulama besar di masa yang akan datang. Walau uroe nyoe meunan-meunan. Maka nyoe saba, nyoe Allah teungoh neukeubah iéleumé keupada geutanyoe, geuteungoh geukeubah keuhidupan nyang leubeh baik keupada geutanyoe. Tapi deungon beusabar, insya Allah akan trok bak jatah nyang ka geukeubah oleh Allah nyan. Beuet beuyakin, beulajar beuyakin, mulang beuyakin, insya Allah geutanyoe akan jeuet ureuëng nyang beurhasil singoh di masa nyang akan datang. Nyan adalah naseuhat lôn tuan ala kadar. Nyang keudua, hijrah na makna istilah, yaitu perpindahan Rasulullah dari Makkah ke Madinah. Dari Makkah ke Madinah. Ulôn tuan dalam keuseumpatan singkat malam nyoe, lôn neuk peugah bacut sibagai takisah mangat teuringat geutanyoe pakiban seujarah singkat ringkas Rasulullah sampai payah neukeubah Meukah teumpat beliau dilahirkan. Payah neukeubah Meukah teumpat beliau bermain di masa kecil. Payah neukeubah kota Meukah teumpat orang tuanya, teumpat orang kampung di situ, teumpat sanak famili, harta beliau. Meukah nyang punya Ka'bah, neutinggalkan kota Meukah, neutinggalkan Ka'bah Baitullah untuk berhijriah. Teungku sekalian yang dirahmati Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nabi 13 thon neuba agama di Meukah, deungon 3 thon dakwah sir, dakwah door to door, pintu demi pintu, secara rahasia-rahasia. Kon dakwah jihar, hana terang-terangan. Nabi mengajak secara sembunyi-sembunyi selama 3 tahun. Nyang tamong Islam watée nyan kon ureuëng hebat-hebat nyang phon. Di kalangan anak muda, termasuk Ali bin Abi Thalib, yang pertama sekali tamong agama Islam di kalangan remaja. Karena Nabi ngon Ali bin Abi Thalib tuha Rasulullah, tapi tidak begitu jauh perbedaan usia. Ali ngon Rasulullah pernah alam bermain, ya, di masa ubit-ubit. Memang Nabi ka rayeuk bacut, tapi Ali watée nyan ka bermain dengan Rasulullah. Di kalangan orang tua, termasuk yaitu ya agam Saidina Abu Bakar Siddiq, yang kemudian menjadi orang tua mertua bagi Rasulullah karena beliau berkahwin dengan Ummul Mukminin Siti Aisyah, putri daripada Saidina Abu Bakar. Lagée kheun bak lagu. Lôn han jeuet lagu nyan. Termasuk soe lom di masa dakwah sir, Umar bin Khattab nyang tamong lam agama Islam, dan le lom tokoh-tokoh nyang laén, tapi nyang termasuk nyang inong adalah yaitu Ummul Mukminin Siti Khadijah dan lain sebagainya, nyan generasi pertama nyang tamong lam agama Islam di masa Nabi berdakwah dengan dakwah sir. Bilal bin Rabah nyan di masa juga nyan watée Nabi mantong di Meukah, beliau tamong lam agama Islam. Seumaken siuroe, seumaken ramé ureuëng nyang tamong lam agama Islam. Dan Seumaken le ureuëng nyang tamong lam agama Islam, seumaken meungeucil para tokoh-tokoh kafir nyang masih bertahan di dalam kekafirannya. Kemudian Rasulullah neupeurintahkan untuk berdakwah jihar. Maka Nabi selama 10 tahun di Mekkah dakwah secara terang-terangan. Allah perintahkan Nabi untuk menyebarkan Islam secara terang-terangan dan Nabi pun berdakwah. Tantangan Nabi yang pertama, ketika Nabi berhijrah, berdakwah dengan jihar, termasuk kon gob geuh Nabi, yaitu abua Rasulullah, Abu Lahab. Abu Lahab, Abu Jahal, dan le abu-abu laén watée nyan nyang tantang dakwah Nabi secara terang-terangan. Geujak Abu Lahab geujak meurumpok ngon Nabi, "Ya Muhammad, gata kon gob lôn, ilôn aneuëk keumuen lôn. Ayah gata, ya Muhammad, adoe lôn ilôn. Lôn peugah bak gata, ya Muhammad, adak ék jeuet, tapiôh bék lé tadakwah Islam." Tapi Nabi kon Abu Lahab nyang geudeungoe, tapi Allah Subhanahu wa Taala nyang Allah peurintahkan bak Nabi untuk terus berdakwah menyebarkan agama Islam. Di watée laén lé Abu Lahab geujak meurumpok ngon Nabi. Watée Nabi geudakwah, "Ya ayyuhan nas, wahai manusia-manusia mandum, wa'budullah, sembahlah kamu kepada Allah, pertauhidkan Allah, esakan Allah dalam udeb, esakan Allah, jangan persyarikatkan Allah, jangan kongsikan Allah dengan pangkat dan jabatan. Jangan kongsikan Allah dengan hartamu, dengan sembahanmu, patung berhala. Wa'budullah, sembahlah kamu kepada Allah." Apa makna wa'budullah? Wahidullah. Pertauhidkan Allah. Dalam Quran, ketika firman Allah di mana pun tareumpok, kata-kata wa'budullah nyan bermakna adalah wahidullah, pertauhidkan Allah Subhanahu wa Taala. Geuyue peutauhid. Allah sidroe. Sidroe dalam berbuat, sidroe dalam peujeuet, sidroe Allah nyang bak geupeuhana. Na geutanyoe ngon geupeuna lé Allah, hana ngon geupeuhana lé Allah. Sigohlom geutanyoe na dan geutanyoe hana, nyoe santeut na teuh ngon hana. Nyoe keu ureuëng tuha lôn tuan peugah, kon keu aneuëk miet. Roh gohlom geutanyoe na, nyoe santeut antara na teuh ngon hana. 50-50. Jeuet na, jeuet hana. Nyan. Kemudian, oleh ilmu, oleh Allah Subhanahu wa Taala, neupiléh lé Allah sipue geupeuna, geuiradah untuk na, geukheun geutakhsis keu na. Maka, ketika ka geutakhsis keu hana, gadôhlah i'dam, gadôhlah adam. Ketika ka geupeuijad, ka geupeutakhsis keu na, maka gadôhlah adam. Ngon peue geutakhsis? Ngon iradah Allah. Kemudian geupeu-i'dam geutanyoe, geupeuijad geutanyoe, geupeuna. Peue makna geupeuijad? Meunyoe basa tauhid, wujud ba'dal adam, geupeuna óh lheueh hana. Nyan kheun i'dam. Atau geupeu-i'dam geutanyoe. Antara na ngon hana santeut, na jeuet, hana jeuet, geupeuhana. Nyoe kheueh ketika Allah geupeuhana aneuëk keu sidroe ureuëng nyang ka lheueh berkeluarga. Nyan meunyoe Allah ka geupeu-i'dam, meunyoe Allah ka geupiléh keu hana, nyan memang hana. Tapi kareuna geutanyoe hana tateupeue keu hana, meunyoe geutanyoe gohlom na keuturonan, kareuna hana tateupeue keu hana bak Allah, nyan mantong jeuet bak geutanyoe ta-useuha untuk beuna keuturonan. Hana salah bak Allah, karena nyan lah rahasia bak Allah Subhanahu wa Taala. Jadi jeuet geupeuhana dan geupeuhana, nyan santeut. Óh lheueh nyan ka geupeuna geutanyoe, ka lagée nyoe na. Nyan makna Teungku adalah Allah nyang sidroe, Allah sidroe nyang peuna, Allah sidroe nyang peuhana, Allah nyang bri, Allah nyang cok pulang, Allah nyang peukaya, Allah nyang bi gasien, Allah nyang bi seunang, Allah nyang bi susah, Allah nyang bi segala-galanya kepada geutanyoe. Nyan wa'budullah, pertauhidkan Allah Subhanahu wa Taala. Beudôh Abu Lahab, "Ya Muhammad, peue tapeugah teupeutauhid Allah? Padub droe Tuhan gata, Muhammad?" "Sidroe." "Hai, Tuhan kamoe 360 droe." Tapi han ék geupike. Nyan Tuhan patong nyang lagi peudong-peudong bak binéh Ka'bah nyang pernah runtuh watée lahé Nabi, nyang diseumbah patung, diseumbah beurhala. Na tuhan-tuhan bantuan. Ladôm seumah tuhan patong, na nyang seumah tuhan mata uroe. Ya, ramé-ramé jimeutuhan, pakon? Ya, sabab untuk na tuhan bantuan. Meunyoe sidroe mandum takot pike hase. Ya Muhammad, Tuhan kamoe ramé-ramé geuh, tapi han ék geuseumike kadang-kadang. Kiban Tuhan gata, ya Muhammad, sidroe? Nabi geubaca ayat, "Ilahukum ilahu wahid," Tuhan kamoe Tuhan nyang satu. Geubaca ayat lé Nabi. Geukheun lé Abu Lahab, "Muhammad, meunyoe nyan ban tapeugah bak kamoe, kapeugah bak lôn nyoe, ya Muhammad, ék tajeuet peugah meunyoe bak ureuëng ramé? Lôn jeuet. Lôn hôi awak nyoe, jeuet." Meugeupeugah teupeuman lé Abu Lahab, geukomentar, "Halau, halau, halau. Kunjungilah beramai-ramai. Ada nanti malam dakwah ataupun besok hari ada dakwah yang disampaikan oleh Muhammad." Kumpul orang-orang musyrikin Mekah ketika itu, dan Nabi pun menyampaikan dakwah mempertauhidkan Allah Subhanahu wa Taala. Nyan bit Nabi geujeuet. Rupanya lé Abu Lahab geutantang dakwah Nabi, geutinyok jaroe ateueh Nabi lé Abu Lahab. "Ya Muhammad, alihaza jama'tana? Peu kheueh nyoe tujuan gata, Muhammad, tapeusapat kamoe kajak peugah bak kamoe Tuhan kah sidroe? Wailaka ya Muhammad, celaka gata ya Muhammad." Teungku sekalian, ketika itu turunlah ayat memberikan SK, turun SK daripada Allah Subhanahu wa Taala tentang kekafirannya Abu Lahab alaihi laknatullah. Nyan kon mayang ku kafé Abu Lahab, SK kafé bak Allah treun. Alah hana peulantikan keu malam nyoe. Teuh SK kafé, SK kekafiran Abu Lahab nyang treun bak Allah. Tabbat yada Abi Lahabi wa tab. Celakalah tangan Abu Lahab. Celakalah kedua tangan Abu Lahab. Tangan nyang geupeugah celaka, tapi geuseubut tangan, maksud jih ban saboh tuboh Abu Lahab celaka. Pakon teuma geupeugah jaroe? Meuseubab jaroe nyoe nyang kheun celaka keu Abu Lahab, nyang kheun celaka keu Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nyan kheueh seumaken siuroe ureuëng Islam seumaken ramé. Sidroe-droe meutamah lam agama Islam. Sidroe meutamah, sidroe yue ideh. Maka ditantang Nabi, bahkan diancam bunuh Nabi. Akhirnya Rasulullah harus meninggalkan kota Mekah di awal pertama, termasuk adalah sebelum Nabi hijrah u Madinah, Nabi leubeh awai neuhijrah u nanggroe Taif. Taif kon tapak tuan. Taif. Taif nyan mak inoe saboh propinsi nyang na di Arab Saudi. Ulôn tuan, alhamdulillah, ka lheueh trok u nanggroe Taif. Ya, ka lheueh trok u propinsi Taif. Pakon tuan kheun alhamdulillah, karena hana mandum ureuëng na keuseumpatan, ureuëng haji dan ureuëng umrah, sampai trok u Taif. Lôn tuan trok deungon hai, meunoe kon sidroe lôn tuan jak. Na rombongan, nyan pih kamoe na soba lé peubimbéng jamaah bak watée nyan. Thon 2015, meunyoe lôn hana salah. Nyan jak u Taif. Rupanya Taif nyan nanggroe propinsi di Arab Saudi nyang paleng subur adalah Taif. Inan kayée meujeuen. Lôn tuan kalon kurma subur. Na ureuëng pula gulée lom inan. Tapike keu hana pat tapula gulée nyang di Arab nyan hon tajak kareueng. Di Taif na ureuëng na lôn kalon kan aléh ateueng bayam. Na ureuëng pula gulée. Rupanya inan nanggroe nyang sering ujeuen. Meunyoe awak Arab, kayém watée uroe Jumat awaknyan jak refreshing. Meunyoe geutanyoe Minggu, idéh Jumat. Pakon? Karena Jumat uroe pré keureuja. Meunyoe geutanyoe pré Minggu, idéh pré Jumat. Uroe nyan siat, watée karu-karu nanggroe uroe nyan, na cit reuncana peupré sikula uroe Jumat, pih han item pré. Nyan, Minggu cit pré. Teungku sekalian nyang dirahmati Allah Subhanahu wa Taala, trok keudéh u Taif. Geuba kamoe bak Museum Ibnu Abbas. Sidroe sahabat Nabi nyang cukup além, Ibnu Abbas, nyang Nabi pernah geumeudoa. Watée Ibnu Abbas nyang mantong ubit, Nabi geumat bak dada Ibnu Abbas, geumeudoa lé Rasulullah, "Allahumma faqihhu fid din, wa 'allimhu ta'wila." Ya Allah, neubi beumalém, beumuphom agama keu aneuëk nyoe, ya Allah. Wa 'allimhu ta'wila, dan neupeurunoe, ya Allah, keu Ibnu Abbas nyoe ta'wil, yaitu tafsir. Maka Ibnu Abbas salah sidroe sahabat Nabi nyang além ileumé fiqah dan além pula ilmu tafsir. Nyan Ibnu Abbas. Na museum di Taif, Museum Ibnu Abbas. Na masjid di Taif, Masjid Ibnu Abbas. Teubiet inan kamoe geuba lom, trok geuba bak saboh teumpat. Trok bak teumpat nyan geupeutreun kamoe lam moto. Geubeudôh lé ureuëng nyang pembimbing, mutawif geuboh nan, ureuëng bimbing jamaah, mutawif nyan geupeugah haba. Peue geupeugah? Wahai ureuëng muslimin, para jamaah, para tamu-tamu Allah sekalian, nyoe teumpat nyang tadong nyoe adalah teumpat nyang paleng bersejarah. Disinoe kheueh Nabi nyang pernah dicruk watée neuhijrah dari Meukah keunoe Taif. Nyoe inoe Nabi dicruk ngon batée, dikheun keu Nabi ureuëng gila, dikheun keu Nabi ureuëng macam-macam, dicruk Nabi ngon ék unta, dicruk Nabi ngon ék binatang, dikheun keu Nabi macam-macam, dicaci, bahkan dicruk Nabi ngon batée. Nabi sempat patah gigoe, Nabi ro darah, nyoe inoe di Taif. Tapi Nabi na sidroe sahabat nyang bersama Nabi, yaitu Zaid bin Harisah.